üks niisugune imeefekt, mis inimestel esineb, on sünergia. Sünergia kui niisugune vaimustav või lausa vapustav tunne, kus järsku inimene hakkab tabama, et tema mõte seondub teise inimesmõtetega. Üks mõte kutsub esile teise, teise järgi, järgmise, järgmise ja läheb niisugune nagu lumelaviin lekib, kus mõttelaviin. Ja inimesele pea hakkab järsku genereerima ideid, mida ta pole uneski näinud, mida ta ei uskund iialgi, et tema peas võib midagi niisugust tündida. Aga see tekib see tõttu, et teised ajud genereerivad ka midagi niisugust. Ja siis tekib selline resonants, mis võib sünnitada fantastilisi mõtteid. Midagi niisugust, mis on lausa uskumatu ja imetlusväärne igal juhul. Kas see oli õppimine? Ei olnud. See oli loome. Ja olgu nüüd siis siia lisatud veel, et igas tegevuses on pisut õppimist, pisut loomist, pisut uurimist, pisut töötamist, pisut mängimist ja ühesõnaga süsteemi kõik elementid sisaldavad endas mõnevõrra ka antud süsteemi kõiki teisi elementi. Mis see domineerib? See on ise küsimus. Ja täiesti võimalik, et praegu selles meie arutluses kellegi jaoks on see, see mõtisküsi see endast ja oma seostest siin ilmast teiste inimestega ja keegi teine mõtleb neid võibolla oma tööst, oma ülesannetest tööl, oma kohustustest, oma tööalastest eesmärkidest, mis ta on seadnud ja vahenditest, mille abil ta need eesmärgid toodab saavutada. Kolmas võibolla mõtleb hoopis kultuurist, mõtleb sellest, väärtuste ja normide, müütide tabude süsteemist, milles elu kulgeb, milles luuakse kodu ja perekond, milles kasvavad lapsed ja kus tuleb oma vanemate eest hoolitseda ja hoopis niisuguses seoses. Nii et millises kontekstis keegi mõtleb, see on iga ühe oma asi. Ja see mitte keegi ei saa seda ette kirjutada, sest inimesel on ju lõppude lõpuks oma mure. Annaks õnne, et ta võtaks nüüd tõsiselt, aga ja kui meie kursus selle iseseisva mõtlemise kvaliteeli tagamiseks või ja üldse selle hõlbustamiseks natuke kaasa aitab, mis me rohkem tahta tahame. Muidugi ei saa, põhimõtteliselt ei saa niisugune mõtisklus lahendada kõiki küsimusi. Siit saab end alguse, siit saab mingi lähte koha, siit saab võibolla mingi tugipunkti. Aga kui on millele tugineda, siis võib juba edasi tegutsema hakata. Ja igaüks teostab ennast ise. Selle nüüd juba mingi konkreetse problemaatika kallal asumisel võiks olla mõningane niisugune, ma ei ütleks algoritm, aga mingi selline loogiline alus. Esimene punkt, mida ma soovitaksin teha, fikseerida lähtekoht. Siin me oleme. Ka isegi igasugune maailmarännak algab sellest, et fikseeritakse alguspunkt. Ja siis hakatakse kavandama teed. Teine küsimus on see, esitada seda, kuhu me tahaksime jõuda. Väga palju inimesi saavutab siin ilmas, ma ütlen ühe ebameeldivus, saavutab siin ilmas nii vähe, nagu saavutab, see tõttu, et ei olegi rohkem tahtnud. Ei olegi tahtnud midagi. Ja siis tekib küsimus, mis sa saavutasid. Ühel päeval selgub, et midagi saavutab. Päevad on läinud ja muudku lähevad. Kogu aeg on kiire. Hommikul ärkad üles, pesed hambad ära, püksid jalga, tasike kohvi ja sibad jälle kuskile. Õhtul on igal juhul väsinud ükskõik, mis tegid seal päeval. Midagi teinud, jooksid ringi niisama.
võtsid osa. Ja siis losutad natuke teleka ja sealt magama. Soh, ja niimoodi need päevad lähevad üksteise järel. Ja selgub natuke sõjapärast, et saavutanud ei ole tõesti mitte midagi. Ja siis näib, et teised on süüdi kogu aeg. No kes see süüdi on? Vaata, mõtle. Aga niisiis, kui lähtekoht on paigas. Teine küsimus siis, no ja kuhu ma tahaks jõuda? Ja mis ajaks? Ja nüüd tekib küsimus, kuidas kavandada seda teed. Sellest punktist, kus me oleme, sellesse seisundisse, kuhu tahaksime jõuda. Sest ega me ei matka ainult me inimese see eesmärk on seisund või olek. Seda me käsitime ükskord pikemalt ja põhjalikumalt. See on üks kõige tähtsamaid küsimusi. Selles keskkonnas, kus me oleme, see on teine äärmiselt tähtis küsimus. Nende inimeste keskel, kellega koos me tegutseme, see on kolmas ülimalt tähtis küsimus. See järjekord ei oma mingit tähtsust. Peas on tõmmati kokku kõik, aga me ei saa rääkida korraga. Me peame mingis järjekorras nendest rääkima. See ongi kogu häda. See rääkimise järjekord ei tähenda nende tähtsust. Tähtsuse järjekord. Ja muidugi mõista on selles seoses igasugused ohud ja võimalused inimese võime neid hinnata, neid arvestada, neid niimoodi käsitleda, et ohud ei muutuks liiga suureks ja ei toimiks hävitavalt, aga ka ühtlasi, et need võimalused ei ahvatleks nii, et nende taotlemine saaks toimuda looduse, inimese tervise ja kultuuri arvel. Looduse, kultuuri ja tervise arvel ei tohi teha mitte midagi. See on üks lihtne tõde ju, mis siin keerulist oli. Oli keeruline, ei olnud keeruline. Aga kui sellest aru ei saa, siis oleks targem tõesti mitte midagi teha. Ja sellest peab aru saama. Vastasel juhul võime öelda, et inimene on kasvanud nagu nõges prügikasti taga. Me kõik oleme ühiskonna liikmed ja kultuuri esindajad. Ja siin ongi nüüd üks raskemaid küsimusi üldse. Inimkond on kogu aeg muretunud sellepärast, kuidas saavutada, et kasvav põlvkond jätkaks eelmiste põlvkondade tööd, eelmiste põlvkondade aateid ja pingutusi, viiks edasi seda, mida on tehtud enne ja arvestaks neid väärtusi, mida on eelmistel põlvkondadel tulnud järgida, mille eest on võibolla võideldud ja elugi antud. See kõik ei ole mingi nali, see on väga tõsine. Ja see tõttu tuleb õppida mõtlema mitte ainult selle tegevuse üle, vaid ka selle üle, millest sõltub edu mingis tegevuses. Olgu see tervishoid, olgu see töö, mingit looma või taimekasvatus või mingisuguses vabrikus töötamine. Igal juhul peab jagama seda, millest sõltub edu. Nüüd ma püüan joonistada ka selle mõtte skeemina või niisugus mudelina ja kui te vähegi aega saa, kui teil võimalik on, siis joonistage see mudeli endale ka konspekti selleks, et edasi mõelda, avastada, kus te ise olete. Mitte see, mina saan joonistada siin üldse, eks ole, põhimõttelise mudeli, aga oma konkreetsed mudelid, need tuleb igale veel endale joonistada. Ja kõigepealt fikseerime seisundi, kus me oleme. Mis siin see on? Sellega ma mõtlen, need on kõik karakteristikud. Ja proovige määratleda nüüd see seisund, millest te praegu olete. See olek olukord, kus te praegu olete. See situatsioon, millest te praegu olete. Ja selle, kui te leiate tema kõik olulised karakteristikud, siis
siis saate ekspertina hinnata, mis on hästi, mis on kehvasti. Siis saate isegi ju vaadata, no ja aga kuidas oli varem. Varem oli nii. Aga ühtesi võiks ju vaadata, ja kuidas peaks praegu olema, peaks olema nii. Vastuolu selle vajaliku ja tegeliku vahel ongi probleem. See on probleem. Kui me ei tea, mis moodi seis on, kui me ei kujuta ette, kuidas see peaks olema, või kui meil üks kõik, siis ei ole probleemi. Aga kui me tunnetame probleemi, vastuolu vajaliku ja tegeliku vahel, peaks olema nii, aga on hoopis teisiti. No ja miks see nii on siis? Miks see tekis? Miks ta püsib? Miks ta süveneb? Miks ta laieneb? Vah, siis tahaksime teada, vajan avastada, miks. Kui me leiame need põhjused kätte, miks see probleem on tekkinud, miks ta püsib, miks ta süveneb koguni, siis võib olla suudama avastada ka seosed igas teiste probleemidega, siis hakkab järsku paistma, et ohoho. Kui see niimoodi edasi püsib, siis võib juhtuda väga palju ebameeldivusi. Probleemide nägemise võime on üks iseseisva mõtlemise tähtis eeldus. Aga nüüd, kui me probleem on käes, siis pangem tähele, probleeme ei saa kõrvaldada. Ei saa. Erinevalt sellest, mida nii mõnigi kord televiisorist võib kuulda või raadiost või lehest lugeda. Võimalik on vähendada, mõnikord ka kõrvaldada, nende põhjuseid ja teisi tegureid. Nüüd aga, mis see tähendab? See tähendab, et loome kujutluse nüüd seisundist, mis oleks vaja saavutada mingiks ajaks. Ja kavandame mingi hulga protsessi, mis võiksid viia eesmärgi saavutamisele etteantud tähtajaks. Kindlasti siia ka aeg, mis ajaks. Ja muidugi mõista siis ka see ruum, kus kohal ja ulatus ja nõnda edasi, nõnda edasi. Aga ma loodan, et kõik panid tähele seda, et me fikseerisime kõigepealt seisundi, kus me oleme, milline seisund praegu on, milline see oli mingi aeg tagasi ja kui me võrdleme seda, mis on sellega, mis oli, saame kätte seosed selle tegevusega, mis on vahepeal tehtud, nende otsustega, mille kohaselt on tegutsetud ja nende tegijatega, kes on siin pingutanud. Kui on muutunud halvemaks veel, siis järelikult on vahepeal tegutsetud valesti. Võibolla on eesmärgid olnud valed, võibolla on vahendid olnud valed, võibolla on valed põhimõtted olnud, võibolla on viletsasti teostatud. Ideed oli teada, aga teostus oligi. Ja nii edasi, nii edasi. Nüüd on vaja avastada, miks. Aga ühtlasi nüüd loome kujutluse, kuidas praegu peaks olema ja võrdleme sellega, mis on. Nüüd tuleb jälle avastada põhjused. Ja kui me need põhjused moodustavad süsteemi, siin on õiguslikud, majanduslikud ja seda kõike me hakkame käsitlema järgmises arutluses.